Yór maze lesson ibár maze, number 2 lesson ibár maze, grammar hoi di raikké, tar dha buli hoiye, verb be, verb to be re hoódde, baade verb to be hoódde is, am, are, hínore hoóte hoódde, oçá hoódde pronouns hoi di raikké, nenza bole. Toi ei maze hoódde complete the sentence with are, is and am. Toi eçé hoódde leikké I'm Tom. I'm hoódde híba apostrophe s loi leikké, íbare contraction loi leikké buli hoó, contraction loi leikké. Toi híba maze leikké de eçé ki, a eggúa goli giyé goi apostrophe s diyére, oçá hoódde I am ore, I am ore I'm hoi leikké. I'm hoódde añí óiyi, añí mani hon. Toi eçé hoódde lekón foribó de nizottú ki lekón foribó? I am Tom, en hoi lekón foribó. Híndilla ódode, my name's Janet Lee. Toi oçá hoódde Janet Lee hoódde íba eggúa nam, añár nam Janet Lee en hoilé, oçá hoódde yó ki don foribó? My name is, añár nam óiye de Janet Lee. Is hoódde íba, is, am, are, hínor mani óiye de ki, fiddi, cídi, héndilla hoiyére mani uçé. Toi o, ói, héndilla mani uçé, asé, héndilla mani uçé. Toi uba oçá hoódde hoór, you're in room 5. Tui room 5 nombor room or maze asós. Toi eçé hoódde ki lekón foribó? You are in room 5. Tui 5 nombor room or maze asós. Héndilla gorí lekón foribó. Yór maze aiyér añára 3 nombor or maze pronunciation. Pronunciation hoódde atten thué gorón. Pronunciation, vowel sound, word stress. Vowel ziín asé, vowel hoódde A, E, I, O, U. Inor awaz zibá aibó híbare dase stress gorón, hondilla gorí stress goríbo. Toi English file dase sound pictures help your pronunciation. Tuáñre dase sound or ziín picture ókkol asé, picture inor dase, file or picture íbar sound inor mutallek ziín dase sound ókkol daháibo, yar age hotún bade hoibo, ítar awaz diyére hoibo, híbar maze dase onora iín buzíba. Eçe dase hondilla atten thué goré hoódde pronunciation hondilla niya laibo, híba Ingrazor awaz loi saiba, tóile añárattu aró thík óibo. Añár awazottú bare Ingrazor awazoré fúni saiba, hítarar awazor maze atten íba hondilla niyolér. Mesal eçe dase añí mani gín hoi daiyum boi, listen and repeat the words and sound. Fúno, fúni baade híbare amottú duarai, duaraiyére word inore duaraiyére hoó, de word de giyare dase sound inore amottú duarai duarai só, fúno. Toi edda hoódde fish, fish hoódde mas, tree. Fish loiyére ekkurilla, it asé, this asé. Íno ekkurilla asé de, awaz, ekkurilla awaz mikká niyole de hínore nisottú di raikké de. Tree en hoilé ir awazore ekkána gorí stress gorér. Tóile híndilla he, she, héndilla aibó cat. Er awazore dase ziba stress gorér, tree hoóde gas, cat hoóde bilai, tóile nisottú am. Am, am, I'm. Etolla íbar nisottú ere dase, tuáñra lal di lekí raikké de híba, boot. Íba you re dase stress gorédde etolla buli you, ar nisottú train, rel, boot hoóde, buzor eçe dase zutare hoódde, zuta hoóde bok zuta ziba lamba giya ola asé híba. You hoódde tuñí. Tóile eçe hoódde he hoódde, he, íte morotfua íba, she hoódde maiyafuare. Toi iín buzí farór buli acá gorómor, eçe hoódde train, rel, rel ekkán óile train. Trains en hoilé rel ókkol. Toi they hoilé ítara, ítara, today, today en hoódde. Bike, motorcycle, bike hoódde, bike íbar maze I ore stress goijjé. I, I, hi, I, I ore stress goijjé. Toi iínore ekkána gorí saiba, iín óiye de ki pronunciation olla. Tuáñrattú hondilla pronounce gorón foribó híin saibálla. Toi eçe nise zedún kuwale asé híinore dase añí nisottú oçá hottú zaiyére híinor juab ókkol onora dihíba. Fish. I. Tree. E. Cat. A. Boot. Oo. Train. A. Bike. I. Listening.